Me pregunto qué es lo que habrá pasado. Sí que estás cuidando al capitán, ¿no, Elizabeth? Pero todos pueden ver que el señor Meliodas actuó extraño, ¿o no? Elizabeth, ¿a ti te gusta el capitán? No sé, Diana. No sé si puedo afirmarlo, ya que nunca me había sentido así por alguien más. ¿Sentirte cómo? Me siento feliz tan solo al verlo llegar. Cuando estoy sola, pienso mucho en él. Además, cuando estoy con el señor Meliodas, mis preocupaciones se van. Oye, eso no es... amor. Entonces deberías decirle cómo te sientes de inmediato y atrapar al capitán solo para ti. ¡Te atrapé! ¡No, claro que no! Está bien, pero por ahora lo mantendré guardado. ¿De qué estás hablando? Tienes que decirle cómo te sientes. ¿Por qué, Diana? ¿Por qué insistes? Es que me acordé de algo. Después de todo este tiempo, lo recordé. En ese entonces, él me dejó y decidió irse, porque jamás le hablé de mis sentimientos. Ay, no, Diana. ¿Qué voy a hacer? Si él nunca regresa, ¿qué voy a hacer? Y es que yo amo profundamente a